Buenas tardes, iglesia. Good evening, church. How's that? My Spanish is improving. Yes, welcome to another Tuesday night Bible study. Bienvenidos a otro estudio bíblico de los días martes por la noche. And if you've joined us for the first time, we are studying the book of Romans. Si es primera vez que están compartiendo con nosotros, estamos estudiando el libro de los Romanos. And we've arrived at chapter 10. We're reading verses 1 to 4 in a moment. Y llegamos al capítulo 10, del verso 1 al 4, los vamos a leer enseguida. And I've entitled this study, Misdirected Enthusiasm. Y el título que le he dado a este estudio es Entusiasmo mal dirigido. Misdirected enthusiasm. Enthusiasm which is misdirected. El entusiasmo cuando está mal dirigido. Okay, so we're going to read this passage now. If you have a Bible with you, bien. follow along. Si tienen una Biblia con ustedes, por favor síganos. Vamos a leer el pasaje ahora. And Susanna's going to read this, the first 4 verses of chapter 10, and we will continue on with the study. Y yo voy a leer los primeros 4 versos del capítulo 10. Y dice así: Hermanos, ciertamente el anhelo de mi corazón y mi oración a Dios por Israel es para salvación, porque yo les doy testimonio de que tienen celo de Dios, pero no conforme a ciencia, porque ignorando la justicia de Dios y procurando establecer la suya propia, no se han sujetado a la justicia de Dios, porque el fin de la ley es Cristo para la justicia a todo aquel que él cree. Amén. Amen, yes. Now, as we concluded chapter 9 last week, Al concluir el capítulo 9 la semana pasada, Paul was referring to Isaiah 28:16. Pablo hace referencia a Isaías 28:16. You might remember if you've been following these studies, this is what the passage says. Si han estado siguiendo los estudios, esto es lo que dice el pasaje. I am placing a stone in Jerusalem that makes people stumble, a rock that makes them fall, but anyone who trusts in him will never be disgraced. Dice así: Por tanto, Jehová el Señor dice así: He aquí yo he puesto en Sión por fundamento una piedra aprobada, angular, preciosa, de cimiento estable. El que creyere no se apresure. Amén. Now, he's now continuing with his argument that Israel is missing out on the arrival of the Messiah. Ahora él continúa con su argumento de que Israel está perdiendo la llegada del Mesías. The Messiah, Jesus Christ, the Son of God. El Mesías, Jesucristo, el Hijo de Dios. Because now they are in peril if a faith step is not made towards Jesus. Porque ahora se encuentran en problemas si no dan un paso de fe hacia Jesús. As the biological bloodline of those born as Jews will not guarantee their salvation. Como la línea sanguínea biológica para aquellos nacidos como judíos no les garantiza la salvación. Paul's very clear that only an act of faith, a step of faith in the Son of God will bring an Israelite into the community of a spiritual Israel. Pablo es muy claro al decir que solo un acto de fe en el Hijo de Dios traerá al israelita hacia la comunidad de un Israel espiritual. Now this is very concerning for Paul. He has not tried to sugarcoat the situation. This is very serious. Esto es muy serio y preocupa mucho a Pablo porque él no le pone un dulzor a la situación. And at the same time, he makes a heartfelt appeal towards his fellow Jews. Y al mismo tiempo él apela hacia sus hermanos judíos. He loves his country. Él ama su país. He loves his people. Él ama a su gente. And he doesn't want them to miss out on God's plan for their salvation. Y no quiere que se pierdan la salvación o el plan de Dios que tiene de salvación. Now, with his opening words in chapter 10, Ahora, al abrir su discurso en el capítulo 10, his prayer, that is Paul's prayer to God, is for the people of Israel to be saved. la oración de Pablo hacia Dios es que el pueblo de Israel sea salvo. And this appeal to Israel continues on in chapter 10 and 11. Y esta apelación a Israel continúa en los capítulos 10 y 11. So I've entitled this study Misdirected Enthusiasm. Yo le di por título a este estudio Entusiasmo mal dirigido. And the issue of zeal, enthusiasm comes to the surface here. Y aquí sale a la superficie el celo o el entusiasmo. Now,
there is good zeal and there is bad zeal. Hay un celo positivo y un celo negativo. Just as there is good culture and there is bad culture. Como existe una cultura buena y una mala. And just as there is good ambition and there's also bad ambition. También como una buena ambición existe una mala ambición. Good loyalty and bad loyalty. Buena lealtad y mala lealtad. How can we quantify this? ¿Cómo podemos cuantificar esto? I mean, for instance, loyalty. This is an interesting point. Por ejemplo, esto es un punto muy interesante, la lealtad. You know, someone might say, but loyalty is loyalty. Pero alguien puede decir, la lealtad es lealtad. But what happens when the person to whom you're loyal goes off the rails? ¿Qué sucede cuando la persona a la cual tú eres leal se aparta del camino? Will your loyalty also direct you off the rails? ¿Tu lealtad también te llevará a un mal camino? So there's good culture and bad culture. Hay buena cultura y mala cultura. There is good ambition and bad ambition. Buena ambición y mala ambición. There's good loyalty and also bad loyalty. Buena lealtad y mala lealtad. And Paul is saying, listen, there's good zeal and there's bad zeal. Y Pablo dice que hay un celo bueno y un celo malo. In Paul's case, he had a strong zeal for his people to be saved. En el caso del Pablo, él tiene un celo muy fuerte en lo concerniente a la salvación de su pueblo. He could see that they were not responding to the gospel. Porque se daba cuenta que no estaban respondiendo al evangelio. He could see that they had not accepted Jesus as Messiah. Él veía que no habían aceptado a Jesús como el Mesías. They were stuck. Israel, that is, they were stuck in their religious traditions. Israel estaba pegado en sus tradiciones religiosas. And this religious tradition created a wall against anything different that God wanted to do. Y estas tradiciones religiosas creaban un muro en contra de lo diferente que Dios quería hacer. Israel's enthusiasm or Israel's zeal was misdirected. El entusiasmo o celo de Israel iba en otra dirección. I mean, this nation, this people, they had a lot of enthusiasm. Esta gente, esta nación tenía mucho entusiasmo. A lot of energy and desire to follow God, to please God. Ellos tenían mucha energía y deseo de agradar a Dios. But all this enthusiasm and zeal was going in a different direction. Pero estaba dirigido en una forma equívoca. In fact, Paul describes it as a wrong direction. Pablo decía que era un mal camino. It wasn't the zeal of God. No era el celo de Dios. It was the zeal for God. Era el celo para Dios. There's a difference here. Hay una diferencia aquí. The zeal of God is something which comes directly from God. El sello de Dios es algo que viene, es el resultado de algo que viene directamente de Dios. But the zeal for God comes from the human perspective. Y el sello para Dios es de la perspectiva humana. In other words, even today, if you want to talk to someone about godly things, Hoy en día, si tú quieres hablar a alguien acerca de las cosas de Dios, everyone has their own opinion about God and how to arrive at God. todos tienen una diferente opinión de lo que es Dios y cómo llegar a Dios. But God himself is saying, listen, this is how you approach me. Pero Dios te está diciendo, esta es la forma que tú tienes que acercarte a mí. But unfortunately, a lot of people are saying, well, yeah, I see that, but I want to approach God my way. Sí, mucha gente dice, sí, lo veo, pero yo quiero acercarme a Dios de esta forma. This is the difference between the zeal of God Esta es la diferencia del celo de Dios and the zeal for God. y el celo para Dios. This zeal for God was the result of an incomplete knowledge. It was a partial knowledge, Este celo para Dios era el resultado de un conocimiento parcial e incompleto, which led them astray from the goal that God had before them. que los guiaba equivocadamente de la meta que Dios tenía frente a ellos. That goal was salvation. Y esa meta era la salvación. They stumbled and their zeal tried to put away the Messiah. Ellos tropezaron y su celo trató de desechar el Mesías. Because if I can explain it like this, Si lo puedo explicar de esta forma, they had a lot of zeal, a lot of enthusiasm, a lot of energy, ellos tenían mucha energía, entusiasmo y celo, but when the Messiah, the Son of God, appeared, pero cuando vino el Mesías, el Hijo de Dios, they didn't recognize him. ellos no le reconocieron. And their zeal was so, if you could say, so
inflamed y ese celo como que se había inflamado, that they even wanted to put the Messiah to death. que quisieron ejecutar al Mesías. Misdirected enthusiasm. El entusiasmo mal dirigido. This Messiah came and they stumbled, just as the previous study mentioned. Este Mesías vino y ellos tropezaron, tal cual lo dijo el estudio anterior. And they wanted to put the Messiah to death. Y quisieron dar muerte al Mesías. Misdirected enthusiasm. Entusiasmo mal dirigido, mal orientado. Now, the problem with this is when misdirected enthusiasm usually comes because of an ignorance of God's righteousness. Esto viene por la ignorancia de la justificación de Dios. The moment in history that opened heaven for all of humanity, and yet they missed it. El momento de la historia que abrió los cielos para toda la humanidad y ellos se perdieron de esto. Christ came and fulfilled his mission. Cristo vino y cumplió su misión. Notwithstanding as the term that's used in the Old Testament, notwithstanding the stiff-necked situation of the people of God, No viendo the stubbornness, la terquedad que tenía el pueblo de Dios, Jesus still had a mission to fulfill, aún así Jesús tenía una misión que cumplir and he fulfilled it. y la cumplió. Yet Israel missed it, Israel lo perdió. missing God's righteousness. Se perdió la justicia de Dios. Too busy trying to establish their own righteousness, Estaban muy ocupados tratando de establecer su propia justicia, relying on their own good works, confiando en sus buenas obras, thinking that the solution to their problems could be found through achieving perfection via a set of rules. Ellos pensaban que la solución a sus problemas se encontraba alcanzando la perfección a través de las reglas. Now, you've probably heard this term used in the past, Y a lo mejor escucharon este término usado en el pasado, especially by people who just want to buck the system, especialmente por gente que rebel against the quiere system. rebelarse en contra del sistema, You know, rules are meant to be broken. que las reglas están ahí para ser rotas. How many of you have ever heard of that? ¿Cuántos de ustedes han escuchado aquello? Especially when we're at school. Rules are meant to be broken. Especialmente cuando estamos en el colegio, en la escuela, que las reglas están para ser quebradas. The problem is that rules, the law, it's very difficult to keep the law 100%. El problema es que es muy dificultoso, es muy problemático mantener la ley al 100%. And Israel was finding that this was something that was impossible for them. Y Israel estaba viendo que esto era imposible para ellos. And to try to keep a law, they added so many other laws just to make sure that they could try to keep that original law. Y para mantener una ley, ellos añadieron más leyes para mantener o para cumplir la primera ley. This is like putting another straw on the donkey's back. Es como poner otra paja encima de la espalda o el lomo del burro. Burro, I like that. Butter in Italian. Anyway, but it's like making more laws to try to keep the original laws. Es hacer más leyes para mantener la ley original. And Israel was finding, and even Paul himself mentions, that it's impossible to keep it completely. Israel se dio cuenta y Pablo menciona que era imposible mantener la ley completamente. You know, even ourselves in modern day society. O aún nosotros mismos en la sociedad de hoy en día, If we are traveling down the road and the speed limit is 60 kilometers an hour, si vamos caminando o andando en un vehículo a 60 kilómetros por hora and we go over by 1 kilometer, y pasamos por 1 kilómetro, even, you know, to 61, even possibly 63, if you go over 63, you're going to get that, whatever, I don't know, that fine. si pasas a 63 kilómetros, te subes 3 kilómetros, posiblemente te multen. And often it happens even without even, you know, knowing that we've gone over 1 kilometer over the speed limit. Y a veces sucede cuando pasamos 1 kilómetro sobre el límite de la velocidad. My point is, it's impossible to keep the law 100%, even in modern society.
Mi punto es que es imposible mantener la ley al 100% en nuestro tiempo de hoy en día. And when we look at Romans, this amazing book to the Roman church, Y cuando miramos a los romanos, este libro maravilloso, a los romanos, a la iglesia romana, Paul is saying, listen, it's impossible to keep the law of God, the law of the Old Testament. It's impossible. Pablo dice que es imposible mantener la ley del Antiguo Testamento. So he's saying, stop trying. Así que les dice, ya no traten más. God has made another way, Dios hizo de otra forma the law of love. la ley del amor. So, thinking that Israel thought that righteousness with God could be achieved by trying to keep the law. Israel pensaba que estaban justificados con Dios guardando la ley. And Paul refers, he also, there's another reference about self-righteousness. He speaks about self-righteousness in Philippians 3:9. Y Pablo hace otra referencia a la justicia propia en Filipenses 3:9. And became one with him. I no longer count on my own righteousness through obeying the law. Rather, I became righteous through faith in Christ. For God's way of making us right with himself depends on faith. Please read that. Dice así Filipenses 3:9. Dice, a ser hallado en él, no teniendo mi propia justicia, que es por la ley, sino que es por la fe en Cristo, la justicia que es de Dios por la fe. Amén. So here he actually describes his own former life as a Jew, Aquí él describe su vida pasada como judío, claiming to have possessed his own righteousness through obedience to the law. He made this claim. Él declaró que era justo obedeciendo a la ley. And as a Jew, Paul is implying that he was convinced that his obedience to the law was necessary Y como judío, Pablo implica que estaba convencido que la obediencia a la ley era necesaria to confirm God's gift of righteousness through that old covenant. y confirmaba que el don de Dios, para confirmar el don de Dios de justificación a través del pacto. He was guilty of thinking that his own works were necessary to maintain his covenant relationship. You know, I got to do all this stuff so I can keep right with God. Él era culpable al pensar que sus obras eran necesarias para mantener la relación del pacto. Paul faults Israel for trying to find a relationship with God through the law. He's saying it just can't be done. Pablo dice que culpa a Israel por tratar de encontrar una relación con Dios a través de la ley y dice que esto no puede ser. But when we go to verse 4, Pero cuando vamos al verso 4, we notice that Christ is the culmination of the law. notamos que Cristo es el fin de la ley. The law was for a purpose. La ley tenía un propósito. And when Jesus came, there was a new purpose. Y cuando vino Jesús, vino un nuevo propósito. Christ, the end of the law. Cristo, el fin de la ley. The purpose of the law is fulfilled and realized in Jesus Christ. El propósito de la ley se cumple en Cristo. It has served its purpose. And we see this in Galatians 3:24 and 25. En Gálatas 3, 24 y 25 vemos que Él cumplió su propósito. Let me put it another way, Paul is saying. The law was our guardian until Christ came. It protected us until we could be made right with God through faith. And now that the way of faith has come, we no longer need the law as our guardian. Dice así, de manera que la ley ha sido nuestro ayo para llevarnos a Cristo, a fin que fuésemos justificados por la fe. Pero venida la fe, ya no estamos bajo ayo. Amén. Christ is the perfection of the law. Cristo es la perfección de la ley. The righteousness which Christ has provided for our justification La justicia que Cristo ha provisto para nuestra justificación. meets all the requirements of God's law, all the requirements. Esto alcanza todos los requisitos de la ley de Dios And that the law, what the law demands, y todo lo que demanda la ley. something which was humanly impossible to meet in the natural, Algo que era humanamente imposible alcanzar en lo natural, to achieve the purpose of the law. para alcanzar el propósito de la ley. And basically, Paul is saying its practice is no longer required. Y básicamente Pablo dice que su práctica ya no es requerida. Now, this is interesting because the practice of the Old Testament rituals and the law itself came to an end. Esto es interesante porque la práctica y los ritos del Antiguo Testamento vinieron a un fin.
Not because Israel wanted it to come to an end, no porque Israel quiso que viniera un fin, but that end was forced upon them. pero ese fin se les forzó a ellos. Now, we remember what took place. For those who have studied church history and biblical history, you might remember what took place in 70 AD. Para los que han estudiado historia bíblica o la historia de la iglesia, recordarán lo que sucedió el 70 AD o después de Cristo. The destruction of the temple by the Romans. La destrucción del templo a mano de los romanos. There was an uprising by a lot of Jewish zealots. Había muchos celotes que se levantaron. And the Roman authorities had enough of it, and they destroyed the temple in Jerusalem. Y las autoridades romanas se hartaron y destruyeron el templo en Jerusalén. And this meant that the rituals of Israel were no longer kept. Y esto significó que los rituales de Israel ya no se guardaron. Simply because there was no temple to offer up sacrifices, no more blood sacrifices. Simplemente porque no había más templo para ofrecer sacrificios. The synagogues were no replacement for the temple. Las sinagogas no reemplazaban los templos. See, the synagogues were local meeting places where Jewish communities could meet. Las sinagogas eran lugares donde las comunidades judías se reunían. Yeah, especially if they lived far away from Jerusalem, somewhere in the diaspora. Especialmente si vivían lejos de Jerusalén en la diáspora. So that if they couldn't get to the temple, at least they could meet together as a Jewish community and pray together and read the scriptures together. Si no podían llegar a Jerusalén, ellos se juntaban en las sinagogas, oraban y leían la escritura. But the synagogue could never replace the temple. Pero la sinagoga nunca podía reemplazar el templo. And even today, there are no blood sacrifices that are offered up by the Jewish faith. E inclusive hoy en día aún no existen los sacrificios de sangre que son ofrecidos por la fe judía. Now this is interesting, this whole issue of the destruction of the temple. Esto es interesante, todo el problema de la destrucción del templo. It was as if God had given his people a little nudge. Fue como que si Dios le dio a su pueblo un empujoncito. That forced them to adopt a new ritual. Que los obligó a adoptar un nuevo ritual. No more blood sacrifices. Ya no había más sacrificios de sangre. No more temple in Jerusalem. No había más templo en Jerusalén. Now God's people were scattered around the world. Ahora todo el pueblo de Dios estaba esparcido por todo el mundo. However, with this great disaster forced upon God's people, aún con este gran desastre dado al pueblo de Dios, still no acknowledgement of Jesus as the Messiah. Aún así no reconocían a Jesús como el Mesías. But let me tell you, friends, the day will come. Pero déjeme decirle, amigos, que el día va a llegar. Every knee will bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Que cada rodilla se doblará y cada lengua confesará que Jesucristo es el Señor. Israel one day will recognize the Messiah. Israel algún día va a reconocer el Mesías. As Christ is the fulfillment of the law. Como Cristo, el cumplimiento de la ley. Paul says, all who believe in him are made right with God. Pablo dice que todos los que creen en él son justificados delante de Dios. So as we conclude, así que nuestra conclusión, zeal and enthusiasm, celo y entusiasmo, can be misdirected. Pueden ser mal guiados. Without knowledge, zeal, enthusiasm is very dangerous. Sin conocimiento, el celo, el entusiasmo es peligroso. This was actually very clear with Paul before his conversion. Esto queda bien en claro con Pablo antes de su conversión. You see, before he met Jesus, he had a lot of enthusiasm for God. Antes de su conversión, antes de que conociera a Jesús, él tenía mucho entusiasmo. And also enthusiasm for the law. Entusiasmo para Dios y la ley. But there was no enthusiasm of God. Pero no existía un entusiasmo de Dios. Until he came face to face with Jesus. Hasta que vino cara a cara con Jesús. I tell you what a conversion that was. ¿Y qué conversión fue aquella? And he came face to face with God's purpose. Vino cara a cara con el propósito de Dios. When there is a shallow understanding of God's ways, cuando no hay profundidad en entender el camino de Dios, friends, let me tell you, we can easily fall into error. Podemos fácilmente caer en errores. Because a little knowledge is dangerous.
porque solo un poco de conocimiento es peligroso. A little knowledge is dangerous. Un poco de conocimiento es peligroso. Or even create our own ideas that can cause problems. O crear nuestras propias ideas y que causan problemas. Let us understand that Christ is a fulfillment of God's law. Entendamos que Cristo es el cumplimiento de la ley de Dios. The law's standard was high, La valla de la ley era alta, too high for the average person to achieve. demasiada alta para que el común de las personas la alcanzaran. But God made a way. Pero Dios hizo un camino, Hallelujah. Faith in Jesus Christ, la fe en Jesucristo, available for all, que está para todos, Jew, Gentile. judío y gentil. No matter what your background is, no matter what race you have, you are precious in God's sight. No importa de dónde vengas, qué raza seas, eres precioso en los ojos de Dios. Amen. Let's pray. Amén, oremos. Hallelujah. Jesus. Jesus. Heavenly Father, with this study tonight, Padre, con este estudio esta noche, we recognize the fact that Jesus Christ is Lord and Savior, reconocemos la verdad que Jesucristo es Señor y Salvador. the Messiah, the one that you have sent. El Mesías, el que tú enviaste. Lord, we pray that you would help us grow and mature in your ways. Oramos para que tú nos hagas crecer y madurar en tu camino. Lord, we want to know who you are even more. Queremos conocerte aún más. Father, we don't want to go off on a tangent and get misdirected simply because we've only got a little bit of knowledge. No queremos ir por un mal camino ni mal dirigido porque tenemos poco conocimiento. Father, we want to be prepared like soldiers ready, Lord, for a battle, Queremos ser preparados como soldados para la batalla, using your word, usando tu palabra Lord, and understanding who you are, what your word says. y entendiendo quién eres y lo que dice tu palabra. And Father, with this issue of righteousness through Christ Jesus, we understand, Lord, that comes by accepting Jesus as personal Savior. Y entendemos que nuestra justificación viene aceptando a Cristo como nuestro Salvador personal. So, Lord, help us to grow. Señor, ayúdanos a crecer, Help us to get our minds and our hearts into your word. ayúdanos a poner nuestro corazón y nuestra mente en tu palabra, Not to think that a little bit of knowledge is enough, no pensar que solamente un poco de conocimiento basta, but Lord, to have a greater understanding of your purpose and your ways. pero entender más tu propósito y tu camino. Father, we know that the knowledge isn't going to save us, but Lord God, we want to be prepared after our salvation. Sabemos que el conocimiento no nos va a salvar, pero queremos estar preparados para tu salvación. Bless us, Lord Jesus. Bendícenos, Señor. Amen. Amén. Amen. And thank you for tuning in this Tuesday. Gracias por estar con nosotros este martes. And be prepared for next Tuesday's Bible study as we continue on in chapter 10 of Romans. Y los esperamos la próxima semana mientras continuamos el capítulo 10 de Romanos. God bless you. Que el Señor les bendiga. Amen. Amén.